Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita apresiasi mengenai acara yang dihormati karena sejak berintegrasi dalam pendidikan menjaga masa yang dilalui seterusnya seluruh warga dewan yang diberkati. Tokoh Barat terkenal Michael Ashhad dalam bukunya The 100 Ranking of the Most Important Persons in History telah menobatkan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai tokoh pertama paling berpengaruh dunia. Hal ini membuktikan sirah dan perjalanan Rasul telah diangkat dan dimartabatkan serta memberi kesan kepada tamadun dunia. Justru yakin dan percayalah dengan maudhu pidato saya dan aulia dan didikanti Imam Istri yang berbunyi perjalanan Rasul semakin umat berwawasan. Hadirin dimuliakan, frasa perjalanan Rasul semakin umat berwawasan secara konseptualnya bermaksud tindakan Rasul menegakkan syiar Islam setelah baginda dilantik menjadi Rasul. Seterusnya dari makin umat yang kualiti dan pandang jauh dijugai Kamus Dewan edisi keempat. Pengisiannya akan sama-sama kita telusuri dalam 4 dimensi yang berbeza. Sidang Dewan yang budiman, hayatilah pertama saya sifat sidik membentuk umat berintegriti. Rasulullah menerjemahkan Al-Quran melalui percakapan dan tindakan yang benar sehingga menimpan dari hidup kepada umat. Ini bertepatan dengan sabda Nabi, Innama bu'istu liutan masalih al-akhlak. Sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan kebaikan akhlak. Riwayat Ahmad. Sifat sidik yang diterjemahkan oleh Ibnu Sina melalui ilmu kebatan merupakan satu zaman penting untuk kebaikan insan yang mesti dan berjasa. Tidak hayallah Eropa telah menambahkan Ibnu Sina sebagai bapa perubatan modern atau jasanya menghasilkan 760 formula yang menjadi rujuk kepada perubatan modern. Mengerti saya yang kedua, sifat amanah untuk jati diri gembira. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam amat menekankan kepentingan sesuatu urusan diberi kepada orang selayaknya untuk memimpin, mengurus dan menjaga. Seorang pemimpin yang amanah mempunyai jati diri yang benar. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saya adil dan amanah sama ada dalam percakapan maupun dalam firman awal dalam surah Al-Imran ayat Asy-Syu'ara ayat 143. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inni lakum rasulun amin. Yang bermaksud sesungguhnya aku ini rasul yang amanah yang diutus oleh Allah kepada kami sikap adil dan amanah. Bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam inilah yang berdaya menghapuskan semangat asabiah dalam masyarakat jahiliyah Arab sebelum Biblia berbicara dengan berarti ketiga sifat tabligh untuk perpaduan kedua. Teman-temannya perjanjian Hudaybiyah menjadi bukti baginda Nabi amat mementingkan perpaduan. Baginda juga telah mengasaskan perlembagaan medis pertama dunia yang dimanifestasi langsung daripada Al-Quran, yaitu Piagam Madinah. Nakidahnya penduduk Madinah yang terdiri dari masyarakat Madinah hidup aman dan harmoni di bawah konsep satu ummah. Ini bertepatan dengan firman Allah dalam surah Al-Imran ayat 103. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan untuk tegaklah kamu semua dengan tali Allah dan jangan bercerai-berai. Mati keempat, sifat patronah mutlak ummah berbawa. Sidang dewan yang berbisi, pemimpin bijak pengurus negara, negara mampu raya sejahtera. Begitulah gambaran kepimpinan Rasulullah SAW sebuah negara dengan
ay astagfirullah,